Glava 21. 12 godina bješe Manasiji kada poče carovati i carova 55 godina u Jeruzalemu. Materi mu bješe ime Hafsiba. I činjaše što je zlo pred Gospodom po gadnim dijelima naroda koje Gospod odagna ispred sinova Izraelovih. Jer opet načini visine koje bješe potro Ezehija otac njegov i podiže oltare Baalu i načini luk kao što bješe načinio Ahab car Izraelov i klanjaše se svoj vojsci nebeskoj i služaše joj. I načini oltare u domu Gospodnjem za koje bješe rekao Gospod, u Jeruzalemu ću namjestiti ime svoje. Načini oltare svoj vojsci nebeskoj u dva trijema doma Gospodnjega. I sina svojega provede kroz oganj, i vraćaše, i gataše, i uredi one što se dogovaraju s duhovima, i vraćare, i činjaše vrlo mnogo što je zlo pred Gospodom gnjeveći ga. I postavi rezan lik šumski koji načini u domu, za koji bješe rekao Gospod Davidu i Salamunu sinu njegovu. U ovom domu i u Jeruzalemu, koji izabrah između svih plemena Izraelovih, namjestit ću ime svoje dovijeka. I neću više dati da se makne noga sinovima Izraelovim iz zemlje koju dadoh ocima njihovim, ako samo uzdrže i ustvore sve što sam im zapovjedio i sav zakon kojim je zapovjedio moj sluga Mojsije. Ali ne poslušaše, jer ih zavede Manasija, te činiše gore nego narodi koje istrijebi Gospod ispred sinova Izraelovih. A Gospod govoraše preko sluga svojih proroka govoreći, što učini Manasija car Judin, ta gadna djela čineći gore od svega što su činili Amoreji koji prije njega biše i navede na grijeh i Judu gadnim bogovima svojim. Zato ovako veli Gospod Bog Izraelov. Evo, ja ću pustiti zlo na Jeruzalem i na Judu da će svakome ko čuje zujati oba uha. Jer ću zategnuti nad Jeruzalemom uže samarijsko i mjerila doma Ahabova i izbrisat ću Jeruzalem kao što se briše z djela, izbriše se pa se izvrne. I ostavit ću ostatak nasljedstva svojega i daću ih u ruke neprijateljima njihovim da budu plijen i grabež svim neprijateljima svojim. Jer činiše što je zlo predamnom i gnjeviše me od dana kad izidoše oci njihovi iz Egipta do danas. Još i pravu krv veoma mnogu proli Manasija, tako da napuni Jeruzalem od kraja do kraja, osim grijeha svojega kojim navede Judu na grijeh da čini što je zlo pred Gospodom. A ostala djela Manasijina i sve što je činio i grijeh kojim je griješio, nije li to zapisano u dnevniku careva Judinih? I počinu Manasija kod otaca svojih i bi pogreben u vrtu kod doma svojega, u vrtu Ozinu, a na njegovo mjesto zacari se Amon, sin njegov. 22 godine imaše Amon kad poče carovati i carova 2 godine u Jeruzalemu. Materi mu bješe ime Mesalemeta kći Harusova iz Jetebe. On činjaše što je zlo pred Gospodom kao što je činio otac njegov. I hodjaše svim putem kojim je hodio otac njegov i služaše gadnim bogovima kojima je služio otac njegov i klanjaše im se. I ostavi Gospoda Boga otaca svojih i ne hodi putem Gospodnjim. A sluge Amonove pobuniše se nanj i ubiše cara u dvoru njegovu. A narod zemaljski pobi sve koji se bjahu pobunili na cara Amona i zacari narod zemaljski na njegovo mjesto Joziju sina njegova. A ostala djela Amonova što je činio, nijesu li zapisana u dnevniku careva Judinih. I pokreboše ga u njegovu grobu u vrtu Ozinu, i Jozija sin njegov bi car na njegovo mjesto.